Cuti si ahcun kan biahalnak chungah kan van lut colh lai i kan hnuzarh ah khan tlawmpal te cun a van chim cang na te khan a hram a thawk tu in khan Adam sual kan i hrawm maw hrawm lo timi hi minute 20 hrawng tein van kan chimh ding ah khan kan van sawm. Ka lawm taktak. Hi kong hi a biapi ngaingaimi a si bantukin chimnak caan zong kan hmuhmi zong hi Pathian nih a kan pekmi caan a si tiah zumhnak ka nei i Laimi cu miza ah 70 cu Baptist kan si caah Baptist cu Khrihfabu dang bantukin doctrine cauk ah ṭialmi kan nei hrimhrim lo i cu ruangah cun hi Mirang nih distinctive of Baptist Church tiah an rak timi hi zeidang ruangah si loin vawleicung bu denomination dang bantukin kannih hi doctrine timi cauk ah ṭialmi pakhat hmanh kan nei lo i asinain tlaihtleng pasarih kan nei i kan tlaihtleng pasarih lakah pakhatnak a simi cu Bible nawlngeihnak timi kha kan i tlaih i Biblical Authority timi cu vawleicung ah Baptist taktak a simi nih cun Bible nawlngeihnak aa tlaih lai i Bible nawlngeihnak tangah a um lai timi kha a si. Kan hnung cacawn ning ani i bia na ka hal lio ah ka khuaruah a har ngaingai mi cu Laitlang Baptist Pastor 500 hrawng nih Adam sualnak kan i hrawm lo tiah an ceih timi kha ka van theih kha bia ka theih voikhatnak si. Khanih khan fak ngai in ka thinlung kha a ka suk i e cuti si ahcun Laitlang Baptist 500 hna cu Baptist tlaihtleng aa tlaih duh ti lomi Baptist a deu an si cang mu ti kha ka hmuh colh i zeiruangah ti ahcun Baptist timi cu ka sim cia bantukin Bible nawlngeihnak aa tlaihmi Bible hi Pathian thawchuah hnawhmi a palh kho lomi biatak a si tiah aa tlaihmi kan si. Bible nih cun fiang tein a kan chimh i mi pakhat Adam ruangah vawlei cungah sualnak a lut i cucaah cun mi vialte kha thihnak nih a tlun hnawh hna timi kha kan hmuh i mi pakhat a timi cu Adam ruang bak ah a si ko i Adam kha a chim hnawhchanmi a si i kuatkhatnak Korin cakuat dal 15 caang 20 le caang hnihnak ka van rel hmanh lai i fel tein Bible ah aa ṭialmi cu Zeitintiah Adam ah mi vialte an thih bangin Khrih ah mi vialte nunter an si lai. Hika hin fel tein Adam mi pakhat Adam ruangah mi vialte an thi ti cu Bible chimmi si. Hi Bible chimmi hi aa tlaihmi kha Baptist a si. Cucaah cun Adam ruangah misual kan si lo timi atu lio kan Lairam Baptist an i tlaihmi si kha zaangfah ka ngaithiam law. Kan hnulei Martha khan ka chuahnak dawn khua ah bukip fonh camping an tuah i speaker ah an rak sawm. Cuka cun mino hi zahnih reng lo an kai. A dang a kaimi hna hi mi 500 hrawng an si i camping kaimi kha. Cuka ah bia ka cahtakmi hna cu Adam sualnak kan i hrawm lo, Adam ruangah misual kan si lo timi cawnpiaktu hi dawntlang hrimhrim ah rak kaiter hna hlah u. Cun fiangthum ah dawntlang aa thawknak fiangthum ah khin ca Adam sualnak kan i hrawm lo a titu cu dawn hlah u tiah ca va tar u ti tiang in ka ti. Cun kei cu bia zong ka chim, ca zong ah ka ṭial, fel tein ka ṭial ko. Kan hnunglei deuh ah khan Hakha ah IBC Emmanuel Baptist Church an Khrihfa upa pakhat ka thei ngaimi si. Faron khua ah an inn ah hin thlakhat dengmang ka rak caam. Cu an Khrihfa upa cu a thi i a thih hmaizarh ah CEF ah director ka ṭuan lio si i CEF pumhnak ah ka chimmi cu kan hnung zarh i IBC pa IBC Khrihfa upa a thimi kha hell ah a kal tiah ka ti. A chungle nih an rak theih i an thin a hung tuk i Ruahluk nih kan pa hell ah kal a timi hi zeitindah a theih taza kan cuai lai an ti. Eh ka cuai hna seh. Taza ka cuai hna seh law taza cuainak hmun ah hell ah a kal ning Bible ah tehte in ka langhter dih lai tiah ka rak ti. Cu lawng si loin Adam ruangah misual kan si lo tiah a ṭialtu kan pa Dr. Zabik Sung hi a sual aa ngaihchih lo ahcun a thih dek a hell a kal bak lai. Ti hi bia zawn ka chim i ca zawn ka ṭial. Zei ruangah Bible nih fel le fiang tein Adam ruangah vawlei hi sualnak ah a tlu i mi vialte nih cu sualnak cu kan i hrawm i cu ruangah mi vialte kan cungah thihnak a tlung timi kha a chimmi hi an zumh lo i an pom lo caah mah hihi cawnpiaknak hmaan lo ti lawng a si lo i cawnpiaknak vialte lakah ṭih a nung bikmi cawnpiaknak hi cawnpiaknak nih hin zeidah a donghnak a va phakter kan ti si ahcun thlarau lei lainawnnak bak a phakter spiritual murderer. Zeicah Adam ruangah misual kan si lo timi cawnpiaknak ruangah khamhnak a hmumi le a hrin ṭhanmi pakhat hmanh vawlei cung an um bal lo i cun Adam ruangah misual kan si lo timi hi an cawnpiaknak ah khamhnak a hmumi le a hrin ṭhanmi an um lo cu zei ruangah ti ahcun anmah hrihrim zong kha a piangthar lomi khamhnak a co lomi an si. Bible biatak a ralchanhtu bak an si. Saul siangpahrang nih Bible Pathian bia a ralchanh i Pathian va that dih hna timi kha a cheu a thah i mi a nei. Saram lakah thauthau a that duh lo. Cu lawng si an siangpahrang a ka kha that duh ti lo. Pathian bia kha a dihlak na ralchanh lo, a cheu kha cheu zul duh lo. Cu bantuan tu lio kan Laitlang i tu tampi hi siangpahrang Saul bantukin Pathian bia cheukhat te i lak i cheukhat zul ralchanhtu cucaah Pathian bia ral bak an si caah hin Adam sual um lo timi spiritual mother thlarau le lainawngtu bak an si. Kan Laitlang zong an si bak, atu zong an si cuahmah lio. Cu ruangah cun mah hi fak taktak in kan chim awk a si ti hi ka hmuh. Zeicah kan nung zangah cawn ning ani a tawmte ka chim ka van chim ṭhan rih lai. Vawlei cungah kawhhran hi mithmuh khawn a dir bak ah ral pahnih a nei. Pakhatnak ral cu lenglei ral ti si. Cucu an mipum thah aa timmi si. Stephen kha an thah. Cu lawng si loin Herod nih Sem a thah, Peter le Johan zong thah a tim thong a thlak hna. I cuticun Judah mi nih an thah hna hnuah Rome cozah nih a thah hna i AD 300 dengmang tiang kha re awk lo zumtu an pum an rak thah hna i cucu a si. Asinain chinchiah ding pakhat cu lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. Pakhat an thah le pahnih an karh, pahra an thah le pakul an karh, thongkhat an thah le thonghnih an karh. Cu ruah Rom cozah nih Khrihfa rel cawk lo a that nain a rauh hlan ah AD 300 hnu ah zeidah a cang? Roman Empire vialte kha a dihlak in zumtu ah Khrihfa an i cang dih. Cu ruangah cun nihin ni tiangah kawhhran timi nihin lenglei ral a nei thattu a nei ko rih atu zongah Russia ram te hna, Romania ram te hna, atu ah hin Asia ram ah India zong an rak thah. Mu hmun dangdang zong atu hin tha tuluk ma ko. Asinain lenglei ral ruahran a rawk bal lo i zeitik hmanh ah chuah bal lo. Asinain Kawhhran ral pahnihnak chunglei ral timi cu cawnpiaknak hmaan lo si. Lamkaltu tal 15 i Jerusalem ah the first council of the church timi kan hmuhmi zong kha cawnpiaknak hmaan lo ruangah a si. Hi Judaizer pawl nawlbia le zaangfahnak a fonhtu hna ruangah a si. Khanih khan fakpin kawhhran kha hrawh aa tim. Cu ruangah cun Galati cakuat le Kolos cakuat hna hi Judaizer cawnpiaknak hmaan lo chungin zumtu an i kilvennak ca ṭialmi cauk a si. A hnu ah Judaizer hnu ah hin Gnostic timi Greek ram ah kawhhran an van um tikah Greek mifim mi hna Gnostic cu theihngalhnak ruangah khamnak hi co nak a si lo tiah a tlaihmi hna an si. Cu hna Gnostic cawnpiak ah kawhhran hi fakpi in a buai ṭhan. Cu ruangah Thawngṭha Johan kuat khat, kuat hnih, kuat thum Johan te hna hi zei ruangah dah ṭial a si tiah cun Gnostic cawnpiaknak hmaan lo chung i zumtu i kilvennak caah ṭialmi a si. Cucaah kan Bible ah hin Paul nih zeidah a ti? Cawnpiaknak hmaan lo cu an min bak zong a chim. Mawthe cakuat ah khan. Cun Biathlam cauk hi Jesuh a thawh ṭhan hnu van a kai hnu ah Johan sin aa langhnak si. Tho ṭhan Jesuh zong nih Asia Minor i kawhhran pasarih hna kha bia a chimh hna tikah khan cawnpiaknak hmaan lo cu an min bak Nicholas a ti, Jezebel a ti, Balaam a ti. An min bak zong hi cawnpiaknak hmaan lo kha a chim. Cun Khrihfa ral kan timi church i a ral ngan bik cu cawnpiaknak hmaan lo hi si. Kha ka bia ka van lot a tlang ka van komh lai i nihin kan vawlei ah hin cawnpiaknak hmaan lo hi ṭih a nung bikmi pakhat a si ṭhan rih. Cucu zei liberal theology si. Liberal theology hi khuazei in dah aa thawk kan ti si ahcun Germany ram ah Berlin khuapi University, Christian University ah Theological Department ah 1844 le 1918 karlak ah Julius Wellhausen an timi pa nih science thiamnak ruangah Bible i khuaruahhar thil vialte lunghrinhnak neih hram a Bible lunghrinhnak, Bible zumh lonak vawlei cungah aa thawk i cu ruang cun Europe ram vialte zumtu hi zum lotu ah atu hi a chuah dih hna i an biakinn a lawng dih tam deuh cu. Cuka Germany khuapi Berlin khuapi i Christian University tiah mi ah khan America pa C.A. Briggs an timi pa kha PhD a va cawng i cuticun America a kir tikah liberal theology kha aa kirpi i America Bible sianginn ngan ngan Laimi kan pa le Dr. Zabik te hna midang dang an kainak vialte zong kha C.A. Briggs nih theo, liberal theology influence a tuahmi an kai dih. Cu ruangah Laimi kan pale zong cuka Bible sianginn ah liberal tikah Laitlang ah an rak tlung i liberal cawnpiaknak, Jesuh khuaruahhar thil tuahnak zumh lonak, Jesuh ngaknu thiang a si zumh lonak kha hong chuak. Cu lawng si lo atu lio ah zeidah um ṭhan? Adam ruangah misual kan si lo timi liberal theology cawnpiaknak hmaan lo ti lawnglawng si loin cawnpiaknak vialte lakah ṭih a nung bikmi cawnpiaknak thlarau lainawngtu cawnpiaknak hi kan ram ah a lut i cucaah cun fak piin atu hi kan ram ah ka chim ka chim cia bantuk dawn hna cu dawn tlang hrimhrim ah Adam ruangah misual kan si lo timi cawnpiaktu luhter hna lo. Ṭih a nung bikmi cawnpiaknak si tiah ka rak ti bal cang. Le hi liberal cawnpiaknak hi a tlang ka van komh lai mu. Adam ruangah misual kan si lo timi a taktak a hrampi taktak cu zeidah si ti ahcun Adam hi a taktak in a um lo an tinak si. Zeisa kei zong Bible sianginn ka cawng ve. Atu zong hin cauk ka nei hi History of Christianity cauk zong hi tha tein ka nei. Uk thum ka nei atu ah hin Christianity a world faith timi zong ka nei. Cucaah cun Adam ruangah misual si lo timi Adam sualnak kan i hrawm lo timi hi a hram taktak zeidah a si ti ahcun Adam kha a taktak in a um lo. Adam kong Bible nih a ṭialmi hi historical fact si loin mi mirang nih an ti i ṭawnchommi tuanbia dah khawh a si ko. Adam hi a taktak in um ṭung lo timi kha a hram an bunhnak taktak si. Ezekiel cauk an lakmi te hna kha cu a sawsawh men a si. Cun thawngṭha Johan an rak lakmi mitcaw pa kong i a pa sual maw si a sual lak an timi te hna cu a sawsawh menmen an lakmi si. A hram taktak ah an chim duh lomi cu Adam hi a taktak in a um lo ti khi liberal theology nih hin a sawh duhmi a kawl tung a si. Cuticun liberal theology timi cu zeidah a si? Pathian zong hi a um taktak lo. Biaknak cu minung nunnak sersiamnak ah kan herhmi a si ko. Ti lawng lawng hi an kalpi. Cu liberal theology ruangah atu hi America nan um i zoh hmanh u. America kha ṭha tein zoh hmanh u. Laitlang a kan hringtu Baptist vialte kha America va kal dih ula an biakinn va kal zarhpi zing ah hmanh in pum ti lai lo. Pali nga lawng lawng an i pum cang lai. Ruangah cucu zei ruangah a ruang bik cu liberal si. Adam ruangah misual kan si mi theology nih hin zum hmanh kha zum lo tu ah a chuah dih cang i Northern Baptist Laimi a kan hringtu hna kha atu an sinah missionary thlah a herh cang. In an rawk. A tangmi um bak loin an rawk dih. Cu ruangah cun hi cawnpiaknak hi cu i a poi taktakmi cawnpiaknak a si caah a fah khawh chungin kan chim zong a hau i minung min zong hi zeitik hmanh ah i chim lo zong lo phung si lo, a min bak zong chim ding, a cawnpiaktu zong chim ding. Hi cawnpiaknak hi thlarau lei lainawngtu cawnpiaknak bak a si caah ṭha tein kan ruah a herhmi si. Kan i ralrin zong a hau. Se se. Ah, kan lawm tuk hringhran. Atu nai se next question ka van luh hlan ah ruah ding te pakhat a um rua tiah ka ruahmi a um. Mah cucu Laimi level in kan chim a si ahcun a ruah awk zong kan van theih deuh lomi zong khi a si kho men tiah ka ruah. A biapi tuk zongah kan ruah lo khawhmi zong a si kho men tiah ka ruah. Hi Adam sual kong he pehtlai in. Bible ca chungah kan hmuhmi cu John chapter 3 verse 16 ah Pathian nih a fapa ngeihchun te an kan pek i a zummi paoh cu an nung lai ti kha a si. Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih zumhnak kha nunnak le vanram kainak a si ko timi kha tawhfung ah khan kan i ruahmi le kan zumhning kha a si. Sihmanhsehlaw atu na van chimnak ah khan cun Adam sual kan i hrawm lo timi kalpimi hi cu hell ah tlak ding khan zong in khan na van chim tikah khan khaka zawn kha van ruah deuh ding ah a um rua tiah khan ka van ruah. I Jesuh Khrih kan zumh ko ah hin cun vanram kainak a si ko lai lo maw? Hi bantuk tete doctrine le hi bantuk zumhnak tete hi cu a van hmu fiang deuh mi zong kan um lai, a hmu fiang deuh lomi zong kan um lai. Cu khawh cun member sasawh cio kan dirhmun ah a hihi cu kan i hrawm pek hrawm lo pek ah a poi lo tiin zei pipa ah a ruat theng lomi te zong kan um lai. Kha bantuk dirhmun ah Khrihfa kan dirhmun ah hihi hi a biapi tuk in a chia lomi hrangah tlaihtleng dirhmun a nei lomi hrangah Adam sual hi kan i hrawm lo tiin a va zummi ca sasawh zongah se se tunai ka van halmi kha na van theih ko lai dah ka zumh. Oh, okay. Se se mah kha kha nang ka let kho lai ma? Oh, let kho e. Adam sualnak kan i hrawm lo ti tu Jesuh zumtu an si hrimhrim lo. Jesuh an zum hrimhrim lo. Mah kan theih pek ding si. Zeicahtiah cun Adam timi hi Bible ah pahnih a um. Adam hmasa, Adam hmanung timi kha Kuatkhatnak Korin dal 15 caang 47 nak ah khan fel tein kan hmu. I ka van rel ta hman lai i Cun hitin ṭial a si, minung hmasa bik Adam cu a nungmi a si. Adam hmanung deuh cu nunnak petu thlarau si. Cucaah Baibal nih hin Adam hi pahnih a chim. Adam hmasa sualnak kan i hrawm lo ti tu hna nak Jesuh Khrih dinnak zong an i hrawm kho hlei lo. A lam a um lo. Adam hmasa sualnak an i hrawm duh lo caah Adam pahnihnak Jesuh dinnak zong an i hrawm lo i cucaah cun liberal cawnpiaknak tak hi zeidah a si khamnak kong ah kanmah tein kanmah tein kan ding kha Adam hmasa ruangah misual si an duh lo. Adam pahnihnak Jesuh ruang in miding si zong an duh hlei lo. Kanmah tein kan ding, kan sual, kanmah tein kan ding. Cucaah kan sual lio caan ah kan thih ahcun hell kan kal lai. Kan din lio caan i kan thih le van ah kan kai lai. Cucaah khamnak a tlau kho ti i a phi a chuahnak kha si. Cu ruangah cun Adam hi pakhat lawng rak um sehlaw Adam sualnak kan hrawm lo an ti zong ah hin ai ning deuh. Asinain Bible nih Adam pahnih kong a chim. Adam pakhat ruangah misual kan si. Adam pahnihnak Jesuh Khrih ruangah miding sinak hi kan co. Kanmah te dinnak si lo. Sualnak zong kanmah te sual ruang zong a si lo. Kan nu paw chungin sual in pawi kan si. Sual kan si. Sual in kan ṭhang i a donghnak ah caan a tlin tikah sualnak kan tuah. Kan tuah ruangah misual kan si lo. Misual kan si ruangah a sualnak kan tuah si. Zeiruangah misual kan si? Adam hmasa sualnak kan i hrawm ruangah misual kan si. Cu bantuk bakin Adam pahnihnak Jesuh Khrih ruangah miding kan si. Kanmah dinnak a si lo, Jesuh Khrih dinnak ah kan dinnak ah Pathian nih a cohlanmi a si. Cucaah cun na biahalmi kan lehmi cu Adam ruangah misual kan si lo a timi hna hi Jesuh Khrih an zum hrimhrim lo ti kha thei ding si. Jesuh zumtu an si lo. Anmah tein an sual i anmah tein an ding. Anmah tein van kai ni tim. A timmi Cu ruangah cun liberal cawnpiak dah ti atu ah kei zong Bible sianginn ah ka cawnmi cu religious pluralism timi kanmah Khrihfa lawng vai kan kai lai lo. Muslim zong, Hindu zong, Buddha Bada zong tha te le ding tein nan kai ve ko lai an ti. Kha cu ruangah liberal pawl nih cun sual hi kanmah tein kan sual, din zong kanmah tein kan ding an ti caah amah tein a dingmi cu Khrihfa si zong a hau lo, van an kai ko lai ti tiang tiang kha atu ah hin Bible sianginn ah liberal sianginn ah an cawnmi si. Kei zong ka cawng ve kha subject kha a on zong ka on bak si se ka zoom bak lo. Cu ruangah cun Bible nih Jesuh zumtu timi hi zei ruangah Jesuh zum a herh? Adam hmasa ruangah misual kan si caah pei Adam pan Jesuh cu dinnak ca zum a herh cu. Cu ruangah Adam kan si lo timi hi Jesuh kan zum an ti tik zum hrimhrim lo, an zum hrimhrim lo. Mah hi an lih si. Jesuh an zum hrimhrim lo. Mah kha kha a um tuning a si. Okay, siseh, cuti si ahcun kan i lawm. Adam sual kan i hrawm ko timi he pehtlai in cuti si ahcun biahalnak a dang pakhat van tuah ta ka duhmi cu Bible ca zong in a si khawh ahcun Adam sual he kan i hrawm hrimhrim ko timi he proof nak nan kan van tuah khawh ah khan cun kan van lawm chinchin lai i hi biahalnak zawn ah Van hal ka duhmi cu Adam sualnak nih hin minung cung lawngah maw thihnak hi a chuahpi kun, asiloah saram le sermi thil vialte cungah teh thihnak le chiatserhnak a tlung ve maw minung cung lawng ah maw a tlun timi te kha van hal chih kan van duh. Bible ah pei fiang tein a chim ko. Pathian nih tatnak pathum a chuahter i pakhatnak ah dan a tatmi cu hlengtu rul dan a tat. A pahnihnak ah Pathian nih dan a tatmi cu rul nih a hlenmi minu Evi kha dan a tat. A pathumnak ah Pathian nih dan a tatmi cu hlen ruangah si loin an nu nawl a ngaih i Pathian nawl a buar ruangah sual ah a tlumi Adam kha Pathian nih dan a rak tat lio ah zei bia dah Pathian nih a chim ti ahcun na nupi nawl kha na ngaih i ei hlah tiah nawl kan pekmi kha thei kha na ei nangmah ruangah lei hi chiat a si ground Mirang Bible ah hika lei timi earth ground man hi chiatser a si. Cu ruangah Pathian nih Adam chiat a sermi ah hin minung kan taksa lawng si lo hi vawlei vawlei in sermi thil vialte zong chiatsernak aa tel. Cucaah cun Adam sualnak ruangah minung lawng si loin saram vialte zong Noah chan zongah Pathian nih saram vialte pakhat hmanh a zuah lo. Ka tha dih. Cithlahtu ding nupa lawng chungah a lutmi dah ti lo cu a dang vialte thah dih. Cucaah cun hi Adam sualnak ruangah hin Rome Paul nih fel tein a ṭialmi cu a si. Sermi thil vialte thutnak sal ah an um. Anmah duh um sila umtertu. A umtertu cu a si? Sual, Satan sualnak ruang a si. Asinain kha sermi thil vialte thutnak sal i a ummi kha Pathian fale nih kan comi zalonnak hi an i hrawm ve te lai tiah Bible nih a chim. Cu ruangah cun Jesuh Khrih thawng lawng lawng in Adam hmasa ruang i chiatsernak kha minung le saram le vawlei nih kan comi kha Khrih ah cu chiatsernak cu vailam ah Jesuh nih a rak in cang caah Jesuh Khrih kan zumhnak hi kan comi zalonnak freedom hi sermi thil vialte zong nih an i hrawm ve lai ti kha Bible nih a cawnpiaknak a si. Cucaah cun Adam sualnak cu minung lawng si lo, sermi thil vialte zong nih an i hrawm dih timi Bible cawnpiaknak zeitik hmanh ah kan el khawh lomi a si. Cu Adam sualnak cu zei ruangah dah kanmah nih hin a sualnak cu pek kan herh, cham kan herhnak a si? Pek timi cu si Bible nih sual man cu thihnak si ti. Kan pek hrimhrim a hau thi cu. Kan duh zong duh lo zong kan thi lai. Asinain kha thihnak timi kha hi hmuh khawhmi tongh khawhmi taksa thihnak lawng si lo. Hi pin ah hin a thi kho lomi Pathian sin kan hmuhmi nunnak thlarau kha zungzal in a thi lo ding a nungmi Pathian sin kan hmuhmi thlarau kha zungzal i a mit lomi hell mei ah a kal ding a si. Pathian he i ṭhen ding a si. Cucaah thih, death timi cu a sullam cu i ṭhen, separate a si. Cucaah timi khi an thlarau hell ah a kal hnu a va thi lai tinak si lo. Zungzal in a nung ve ko lai hell kalmi zong. Asinain zei Bible is second death a ti. Voi nih thihnak a ti. He i tong kho ti lo ding i zungzal i i eternal death cu si. Great a si. Cu ruangah cun kha hrimhrim a herhmi zungzalnak kha kanmah nih pe loin Jesuh mah sual man thihnak a kan pekpiaknak a si. Jesuh dah man a pek? Ka kan pek ding kha Jesuh nih a kan pekpiak. Khakha Christian kan zumhnak a hrampi a foundation taktak a si. Jesuh nih Adam ruang i misual kan sinak kan thih dingmi a man kan pek dingmi Khrih nih a kan pekpiak. Leiba kan champiak bak. Cucu kan zumh ahcun zungzal hell mei thihnak in kan luat. Cuticun kan taksa zong hi ni ni khat ah a tho than te lai a thih hmanh ah. kha Khrih ruangah a pahnih in kan luat. Zungzal hell mei thihnak lawng si loin taksa thihnak zong ton kan ton hmanh ah kan tho ṭhan lai. Cun atu Jesuh ra seh law ka taksa hi a thi hrimhrim lai lo lai lo. Atu bak hin Jesuh ra seh. Ka taksa hi Pathian nih vawlei a chia hrimhrim lai lo. Bible nih zeiti a thu khomi a rawk khomi nan taksa kha amah taksa a sunglawimi bantukin a ser ṭhan lai tiah Filipi dal thum caang 20 le caang khat ah kan hmuh. Hihi a ser ṭhan lai. Thi kho loin a ser ṭhan lai. Cucu zei ruangah Jesuh Khrih ruangah a si. Kanmah dinfel le ṭhat ruangah pakhat hmanh ai tel lo. Cucaah sual man Adam ruang min sual man kan pek dingmi kha kanmah i pe loin Jesuh nih a nunnak a thisen sunglawi pe in vailam ah a kan pek piak caah kannih tu kan luat. Cucu Bible cawnpiak a hrampi taktak cu si. Se kan lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun Adam sual kan i hrawm lo timi hna nih atu nai zong ah khan na van chim na van tenh pah cang i mah khakha fiang deuh in van chim ding ah van kemh thlu ko ning law Bible ca chungah kan hmuhmi John a ngan pakua a hme pathum zongah khan mipa kha a mit a cawmi kha zultu pawl nih zei ruangah dah a mit a cawk tiin khan an ti tikah khan Pathian ṭhawnnak a langh khawhnak hnga pupa sualnak a si lo timi kha kan hmuh. Cu khawh cun Adam hi Adam sualnak he kan i hrawm a si ahcun Mary zong nih hin Jesuh Khrih hi a pawi hnga lo timi bantuk kha kha bantuk idea zong kha Adam sual kan i hrawm lo timi lei kap nih khan kalpi mi kha si. Cu khawh cun Ezekiel chapter 18 verse 20 zong ah khan atu nai kan chim bantuk khan a thi dingmi hna cu amah sualnak in a si lai, midang sualnak in a si lai lo, a fa nih a pa sualnak aa hrawm lai lo timi kha Ezekiel chungah kan hmuh. Mah kha an an lakmi kha a si fawn. Cucaah cun hihi Ezekiel zong hi a chim duhmi satte zong hi zeidah a chim duh satmi te a si timi zong kha bang kan hrilhfiah pah chih ko law kan duh ko. A tha taktak. Ezekiel nih rianṭuan hram aa thawk hi BC 627 ah a si. Mah hi lio ah zei thil dah Kanaan ram ah cang kan ti ahcun Solomon tampi a neih ruangah Pathian nawlpek a buar i hna nih an biaknak milem biaknak kha Solomon sin an i a donghnak ah amah Solomon hmanh nih khan Pathian a sakmi a temple tiang ah khan a nupi le milem kha a luhpi. Cu ruangah Pathian a thin a hung i Israel ram vialte cu Solomon a thih hnu bak ah milem biaknak in a khat dih cang i kha ruangah Pathian nih profet hna hi thlahmi si. Philh hrimhrim ding a si lo. Pathian nih profet a thlahmi 16 a thlahmi hna hi mu. Zei ruangah tiah cun a ngaingai tiah kha lio ah khan profet hna an tam tuk rel cawk lo an um. Profet sikul ah a kaimi profet rel cawk lo an um. Asinain annih vialte zong kha a tu an i cang dih a lem ah. Cu ruangah Pathian nih a hlei khun in profet a rak thlahnak Ezekiel te hna Isaiah Jeremiah te hna le a dangdang a rak thlahnak hi kha vialte kha milem biaknak in a khat. Cu ruangah cun Ezekiel nih a chimmi cu atu i nan thihnak ding hi hlan lio ah Pathian nih nawl pek pahra lakah nawlbia pahra kan timi kha mu kan pale nih an rak palhmi cu nawl pek commandment timi kha nawl pek tiah leh ding si law timi kha nawlbia tiah leh ding si kha kha an rak fonh Laimi kan pale nih an rak fonh sual a poi taktak ma an fonh fonhmi kha nawl pek pahra lakah zeidah kan hmuh Exodus dal 20 caang 5 le Deuteronomy dal 5 caang 9 kan hmuhmi cu milem na biak citcet a si ahcun nahchuahnak a ngeimi Pathian ka si i cucaah cun a pa sualnak khan a fale chan thum chan li tiang ka Pathian nih rak ti. Khakha Judah mi nih an i tlaih peng. Cu ruangah cun Ezekiel na rak halmi a hramthok bak rel hmanh u. Hi phungthluk bia ti si lai. Zei ruangah phungthluk bia an rak neih? Nawlpek pahra lakah pei milem a biatu paoh cu an fale chan thum chan li tiangin ka hrem hna lai ti kha rak um cu. Kha bak kha Ezekiel nih aa lak i amah chan lio i Kanaan ram milem a biatu hna kha atu i nan thihnak ding hi nan pupa hna sualnak sualnak ruangah a si lo. Nanmah sualnak ruang bak ah nan thi lai hi ti kha Ezekiel nih a chimmi si milem biatu hna kha. Cucaah Adam sualnak he kan i hrawm lo. Samzai ngaw hmanh aa pehtlaimi bia a si lo. A chim lio tuanbia le ning kan zoh tikah fel tein kan hmuhmi si. Cun a pahnih ah na rak na rak chimmi Thawngṭha Johan mitcaw pa kong kha khakha mah hihi amah sual ruangah maw si nu le pa sual ruangah Jesuh nih amah sual ruang zong si lo nu le pa sual ruang zong si lo Pathian lianngannak a langhternak ding a si. Khakha a haltu hna zong nih zei ruangah an hal? Nawl pek pahra lakah a pakhatnak a pa sualnak kha a fa chan hnih chan thum chan li tiangin Pathian nih dan a tat tawn timi an rak i tlaih ruangah khan si. Jesuh nih hi mitcaw pa hi a pa a pi a pu sualnak ruang a si lo, amah sualnak ruang zong a si lo. Mitcaw timi cu Pathian sinin minung kan tlau caah Lenglei in amah kan lohnak zong a tlaunak a um. Lei kan lawhnak zong a tlaunak a um. Cu mi pa nih cun Pathian a lawhnak a mit kha a tlau cang. Cucu Pathian Jesuh nih hi lenglei ah Pathian a lawhnak a tlaumi mitcawtmi hi Pathian sunparnak a laknak ding a langhnak ding si. Adam hmasa ruangah Pathian kan lawhnak a tlaumi kha Adam pahnihnak Jesuh nih a lohter. Mitcaw zong kha mit, a, khua hmuhter timi cu kha Pathian a lawhnak a tlaumi kha Jesuh nih a lawhter ṭhan. Adam pahnihnak. Cucu a chim duhmi si. Adam sualnak kan i hrawm le hrawm lo timi he kha mitcaw pa kongah samzai ngaw hmanh pehtlaihnak a nei fawn lo. Cucaah an Bible caang lakmi hna hi a si kho bak lomi kha Bible caang kha i an merh chommi a si. Tein kan hmuhmi pakhat cu voikhat cu TABC bu civui Hriphi ah an tuah i cawnpiaktu an rak ka sawm ve. Bible siang in ka chuah ka te si. Keimah le sa pa hrang khan rak kan cawn an rak kan sawm. Cuka ah pastor tlunnak ah khan kan tlung i pastor pakhat pa nih a ka timi cu sarual kei cu aw sual hrampi ka zumh lonak cu Jesuh nih a cawnpiak bal lo caah a si a ka ti. Kei nih kaa thawh i sayapa kei cu mu sual hrampi ka zumhnak cu Jesuh nih a cawnpiak caah a si tiah ka ti ve. Pum lai te si cia pum ah kan kal colh i kan chim ṭi manh ti lo. Chim ṭi manh usih law chim ka duh ngaingai. A ngaingai ti ahcun sual hrampi timi hi Paul lawng nih pei a cawnpiak ko cu Jesuh nih a cawnpiak bal lo hna ti ah pastor cheukhat nih an an palh khawh. Jesuh nih zia cawnpiak lai lo sual hrampi hi. Ai dal 12 cang 34 ah Jesuh nih rul fale hna a timi kha teh ti si. Matthai dal 20 le dal 3 cang 33 nak ah pei Jesuh nih rul hna rul fale hna a ti kha. Matthai dal 3 cang 7 a tipil petu Johan zong nih rul tefa hna a ti kha teh. Zeiruangah dah Jesuh nih amah chan lio i Judah mi hna milem a biami zong a si lo, lawki zong a si lo, Pathian nung a biami hna zei ruangah dah Jesuh nih rul tefa hna ti? Khuazei dah rul tefa an sinak a hram? Eden dum ah Evi a hlengtu cu rul a si. Cucaah khaka Pathian nih rul chiat a sernak ah na tefa le nu tefa zong an i do. Pathian a rak ti kha. Cucaah rul cu minung hi seh. Hi Adam cu Evi cu rul ruangah hlen a si caah rul tefa a si. Cucu Johan dal riat Dal riat cang 44 ah Jesuh nih fel tein a chimmi cu zeidah a si? Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si. Lawkhih mi an si lo kha hna kha. Pathian nawlbia ṭha tein a ngei zulh aa timmi Judah mi an si. Asinain Jesuh nih nan pa khuachia fa nan si a ti. Cu ruangah Jesuh nih hin sual hrampi hi a cawnpiak. Cun Jesuh nih hin Adam le Evi an um bak timi kha a fehter. Matthai dal 19 kan hmu. Cucaah cun liberal Adam a taktak in a um lo timi te hna, Jesuh nih sual cawnpiak lo ti te hna hi Bible ṭha lo caah Jesuh zong nih cawnpiak. Cun Jesuh zultu a simi hna nih an cawnpiak hi Pathian nih a hleikhun in a hmanmi Paul zong hi nih a cawnpiak. A ngaingai ti ahcun kan Laimi hi pianthar lo bu i Bible sianginn an kaimi an va hngal khawh ning cu a kum khatnak an van lim bak hin dawh Paul te hna cu an ti manh cu an ruam kai ning le an i porhlawt ning Laimi hi khuaruahhar taktak si. Cucaah hrin ṭhan loin Bible sianginn kai hi an thluak in Bible an theih i an nun nih a pemh lo tikah hin anmah zong kha hngalnak porhlawtnak in an khat i an i porhlawtnak bik a lang. Adam ruangah misual kan si tiah pawl kha zei ah an rel ti lo. Mah hi hna hi fak taktak in kan chim a ngaingai tiah Paul hi Pathian mi hmanmi si. A hleikhun i a hmanmi pa si. Biakam hlun ah Pathian nih a hleikhun in a hmanmi cu Moses. Biakam thar ah Pathian nih a hleikhun in a hmanmi cu Paul. Midang a hmang lo ti dak si lo. A hmanmi tampi lak a hleikhun in Paul Pathian nih a hmanmi cu Paul a si. Zeicah? Gentile ram le Greek ram vialte ah kawhhran a dirtu le thlarau tlau rel cawk lo a tlaitu cu Paul a si. Khakhat ho Laimi pastor nih an i thawh zau i Paul te hna cu an ti cu. Paul lawng nih pei Adam ruang cu misual kan si tiah cawnpiak ko cun ti. A si ahcun tiah titu cu Paul bantukin thlarau pakhat tal an tlai maw? Zei thlarau tlai cu sim hlah. Thlarau tlau pakhat te hmanh an tlai lo ti lawng si loin anmah hmanh hi tlaih a herhmi thlarau a tlaumi an si. Cu hna nih nun cun daw Paul cawnpiaknak Adam ruang misual kan si timi hi zei an hei relter lo cu. Laimi ning hngal ning hi khuaruahhar taktak. Cucaah cun zeikhom man sehlaw atu na Bible caang run lakmi vialte hna kha Adam sualnak kan hrawm lo timi he zeitik hmanh aa pehtlai lo. Cun pakhat te Mary Mary zong Adam sualnak aa hrawm. Asinain Jesuh pawitu a si. Zei ruang ah pawi? Bible nih ngaknu thiang a ti kha ta. Kha zong kha mu kan Lai Bible hi Mirang Bible an lehmi kha liberal pawl kutchuak a si caah Isaiah cauk hi ngai hmanh ngaknu thiang nih fa a pawi lai timi kha daw kan Lai Bible thiang ahcun fa a pawi liomi nu pakhat a um i tiah a leh cu a mak khawh ning cu kha kha zei ruangah Lai Bible kha maw chiat ding a si lo. Lai Bible an rak lehnak Mirang Good News Bible ah pe um cu. Kha Good News Bible kha liberal pawl Jesuh ngaknu thiang khin a zum lomi pawl kutchuak a si. Cu ruangah a si. Zei khom man sel zei ruang dah Bible nih ngaknu thiang a ti. A lung a thiang tinak a si lo, a taksa a thiang tinak zong si lo. Mary kha Pathian hmai ah a lu a ruahnak a lungthin a thiang dih tinak. Zei ruang dah Bible nih ngaknu thiang a ti, a tinak a pa he an i tong lo tinak lawnglawng si. Pa lakah a thiang tinak. Cucaah cun Pathian nih pa a nei thiang thlarau in nau a pawiternak kha si i khakha vawlei misual khamhtu ding ca kau khimi Eden dum bak ah Pathian nih a rak phuanmi cu le a tluk ni bak ah rul chiat a ser lio ah na le nu tefa zong an i do lai. Nu tefa timi Pathian bia a tlinnak hnga ding ah Mary nih Jesuh a pawi si. Adam sualnak aa hrawm lo ruangah a si lo. aa hrawm buin pa he an i lo ruangah pa he sex sualnak an tuah lomi kha Pathian nih a chimmi si ti fel tein kan hmuhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun tuzan biaruahnak ah hin Adam sual kan i hrawm maw hrawm lo timi kong he pehtlai in nangmah nih Baibal chungah highlight a ṭha bik tiah na ruahmi kan i hrawm tinak lei ah Baibal nih an kan hmuhsakmi le kan i hrawm lo a timi hna lei kap in Baibal an lakmi cacang he tuzan ah hin fiang deuh tein highlight nang kan van tuahpiak kho hnga maw? Tampi highlight tuah a hau lo. Sual man thinak si ti. Adam sualnak kan i hrawm lo an ti zong an thi te ko lai. Li an chimnak cu an thi te ka lang ko lai. Zeiruangah minung he thi? Bible ah pei Adam sin ah pei Pathian nih chiat a ser i leidip in lakmi na si leidip ah na kir lai. Kha te dan pe pek cu khakha Bible ah kan hmuhmi si. Cu ruangah cucu Bible ca fel tein Paul nih Rom dal 12 dal 5 cang 12 ah mi pakhat ruangah vawlei cungah sualnak a lut i cu sualnak ruangah mi vialte kha thihnak nih a run dih. Cu ruangah kan hnunglei ah dawn i ka va kal zongah zum hnu ah te Adam sualnak kan i hrawm maw ti. Kan thlarau nih a lo kan thlarau a zungzal a thi dingmi kha kan luat. Asinain kan taksa nih cun kan thih hlan lo aa hrawm lai Adam sualnak. Zeiruangah? Zeiruangah kan taksa thi? Adam sualnak ruangah thimi kan si. Pathian nih minung hi thi ding na ser lo. A minung a thihnak hi Adam sual kan i hrawm ruangah a si. Cucaah a fel ko. A zeidang pi chim si a hau lo. Cucaah atu i Laitlang i kan Baptist pastor se khan Adam sualnak kan i hrawm lo timi hi ni chuak hmanh a tling lo. A sining tak ni chuak hmanh a tling lo. Zeicah? A chimtu zong a thi te ko lai. A thi tikah cun Adam sual aa hrawm ruangah a thimi si ko. Zeiruangah minung he thi Adam sual kan hrawm. Asinain Adam ruangah mi sinak zungzal i kan thlarau a thi dingmi belte cu Adam pahnihnak Jesuh Khrih ruangah kan luat ai. Kan luat bak. Zungzal hell mei kan thih laimi kha Adam pahnihnak Jesuh Khrih ruang bak ah vailam i kan ca nunnak a pek ruangah kan luat i zungzal a thi ding kha zungzal in kan nung. Asinain cu zumtu ka si hnu zongah hi ka taksa nih hin cun Adam sualnak hi aa hrawm ko rih caah ni nikhat ah kei zong ka thi lai, nang zong na thi lai. Zei ruangah? Adam sualnak kan i hrawm caah a si. A ṭha tuk hringhran nang kan van lehmi kan i lawm. E atu he biahalnak dang tu ah khan van len u sih law Adam sualnak kong he nang kan van hrilhfiahmi cu a van tling ngai ko cang rua tiah ka ruah. Mipi lei a ngaitu zong nih an van theih fiang ngai ko lai tiah khan ka van ruah e. Cuti si ahcun a karlak te ah van hal ta ka van in duhmi cu Lai Baibal ca kong he khan na van chim pahmi kha a um i cu hlan i kan Lai Baibal caṭhing kong he khan pehtlai in kan Lai Baibal ca lehmi kha Good New Version a si tikah nihin ni caan ah khan kha cawnpiaknak bantuk tete kha Baibal ca kan rel tikah khan Pathian bia kan zumh ning le kan kalpi ning kha kan i palh ṭheo tawn. Tahchunhnak ah pakhat kan lak a si ahcun Matthai tlangcung cawnpiaknak ah Jesuh Khrih nih mi chambau ka si timi cu lunglawmmi an va si dah timi kha cawnpiaknak a si i mah khakha a sinain a ngaingai tak te ti si ah khan cun mi chambau ti si loin thlarau ah ka chambau ti ai hngalmi cu lunglawmmi an va si dah. Blessed is the man who is poor in spirit timi kha si. Lai Bible ca cun spirit ti kha si ti lo, mi chambau si ti tikah khan mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah ti si ah khan cun zumtu he zum lo tu he Bible he khan ai pehtlaihnak kha a um ti lo. Zumtu he zum lotu he khan a cover dih cang kan ti lai cu. Sihmanhsehlaw Bible nih a sawh duh taktakmi kha cu thlarau ah timi kha biaknak Khrihfa he ai pehtonhnak te kha a si. Kha bantuk te khan Lai Bible ca nih khan a pingpalo te ah khan kan van fian ning kha an kan kalpi mi kha um tawn. Cun kha bantuk kha thawngṭha chimnak ah khan a chimmi zong kha kan tam ngaingai tawn. Kha bantuk a si caah khan tuzan caan ah hin van hal kan van duhmi cu zeitluk in dah kan Lai Baibal ca hlun nih hin Baibal ca kan pemh ning le kan kalpi ning kan zumh ning zei bantuk te khi dah hi ka zawn hi ka zawn a point te nih hin cun an kan pialpi ngai ko tiah na hmuhmi a chet pali panga hrawng tein a biapitnak zawn te hin an kan hmuhsak khawhmi um hna maw? Oh, a ṭha ngai ngai. Bible lehnak kong he aa pehtlaimi si caah hin hi hi kong hi bia zong an rak ka hal bal cang i atu bantukin biaruahnak ah an rak ka hal i zeiruangah dah Bible in le Lai Bible kan nei ko ṭung a tling lo na ti ruangah maw Bible hin na leh ve tiah bia an rak ka hal i ka lehnak hna ahcun si hlah e Lai Bible he a tling hrimhrim lo caah ka leh ka ti hrimhrim lo. Lai Bible thiang hi a sining taktak ahcun a sullam in lehmi Bible Mirang nih meaning translation an ti i a fian deuhnak le a tlin deuhnak tampi a um ko. Keimah zong nih ka hmuh bak. Asinain kan Lai Bible hi a tlin lonak bik cu What study Mirang nih an ti. Biafang pakhat hnu pakhat in Bible hi ka cawng lai, ka hlathlai lai. What study ka tuah lai ti tikah cun Lai Bible hi a si kho bak lo. A si khawh lonak a tampi timi ka hmuh cang. Le khakha a tuanbia hi hitin a si. Ka rak chim cang kha. Kei hi ka hrin ṭhan le cangka 1969 October thla ka hrin ṭhan si. Cucun 1970 kum ah thawngṭha bia chim ah ka kal colh. Ka hrin ṭhan in a thla hnih thla thumnak ah thawngṭha bia chim ah hin ka kal colh. Cuka ahcun Laimi nih atu Lai Bible thiang kan rak nei rih lo. Cu ruangah cun Mizo holh ka thiam i Mizo Bible kha ka rel khawh caah Mizo Bible ka rak rel. I kum hra ka rel hnuah Lai Bible thiang hi a rak chuak. Cuticun Lai Bible thiang ka van zoh, ka van rel cang. Zeicah Laimi ka si i Lai Bible a chuah cu kaa nuam tuk i ka rel bak. Asinain ka van rel lengmang tikah khatlei ah kum hra ka rak rel cangmi Mizo Bible ka khuaruahnak le ka lungthin ah Thiang Thlarau nih a rak caamtermi kha kha he khan ka duh zong a duh lo zong a cuai thlai hau cang. Kha kum hra rel cangmi Mizo le Lai Bible cu a thar in tikah a se ziahmah kai tin um ziahmah zeiruang ah mah kai tin um timi biahalnak a ra. A hmaisa bik ah point pakhatnak ah cun kannih evangelist cu Adam ruangah misual kan sinak kong kan chim i Adam sual i a tluknak kong Genesis dal thum kha kan rel lo kho lo. Caang hlei sarihnak ah Mizo holh ka rak rel. I ei chuan i ei ni la la i thi ngei tur a ni timi na ei ah i ni hrimhrim ah na thi lai timi kha Lai Bible thiang ka van rel tikah na ei ahcun na thi lai ti lawng na rak ṭial lai. Ai ziah na ei ni hrimhrim ah ti um ṭung lo. Cu tikah cun ka rak chimmi bia cu hi Lai Bible hi a rannak hi an rem lo ahcun Laimi Khrihfa a ping ah lam ah kan hruai dih lai tiah ka rak ti bal. Le Pathian zaangfahnak thawn kha ka chimmi kha Pathian nih thluachuah a pek si lai. A rannak hin an van rem i a hnu a van chuakmi ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai timi kha a rak um cang. Ka lawm bik. Khakha keimah nih soisel hlah ning law tuan a pahnihnak Christmas lai a rel zungzalmi kan ca ngakchia chuak. fapa pakhat pek kan si. Biaceihnak a liang ah a khinh lai i a min ah cun khuaruahhar, fimchimtu, ṭhawngmi Pathian, daihnak bawi ti an ti lai tiah Jesuh min panga kha Lai Baibal a chuak hmasa cem bik ka van rel tikah a hmasa bik i khuaruahhar timi kha um ti lo. Cu tikah fak deuh in bia ka rak chimmi cu panga lakah a lai ta hna kha hrelh sual sehlaw hrelh sual kan ti lai. Asinain a hrelhmi hi a pakhatnak a si caah hrelh sual si loin hrelh hram hna a si hnga maw ti tiang bia ka rak chim. Ka bia zong a rak fak ngai. Zeicah? A ngaingai tiah Lai Bible thiang a lettu mithi David Van Bik hi liberal tuk a rak si ve caah khuaruahhar timi hi a rak zum lo i cucaah cun Jesuh min panga lakah khuaruahhar timi kha a rak hrelhmi hi hrelh sual si loin a hrelh hram hna si hnga maw ti tiangin Halkha ah Zion Baptist Church ah ka rak chim. Bia ngaitu lakah cathiam tampi an um. Cucaah an inn ah an ṭin in mirang holh an va rel tikah ee rualuk chimmi hi a hmaan. A pakhatnak bak pe hrel ko an ti. Cuticun a hnu ah Lai Baibal an van rem a chuah ṭhan tikah khuaruahhar timi kha an rak tel chih cang. Ka lawm taktak. Le a pathumnak ah Phungthluk bia dal ria cang 13 ah khan Bawipa ṭih cu sual huat timi kha a tlang ning bakin a biafang si a tlang ning tlang khat bak kha a lai. Lai Bible an rem lai te ah Aizawl ka um lio he ai tong i Aizawl ah i Lai Bible thiang a tuanvo a latu an chairman pa kha kha Lai Bible nan rem lai ti ka theih cucaah hi proverb dal de cang hlei thlum hi tha ten zo u. Bawipa ṭih cu sual huat hi a si ti dawh. The fear of the Lord is to hate evil. Ti bak dawh a tlang ning nai hrel hi zo u ka ti. An van zo a rak si taktak. Atu kha an van rem ṭhan. A pathumnak mu. Le a palinak ah zeidah si tiah cun zeidah si ṭhan tiah cun lamkaltu dal 16 cang 30 nak kha Bawipa Jesuh zum law nang khamh na si lai, nangmah he khar he timi kha kan Lai Bible Bawipa Jesuh zum law nangmah le na innchungkhar khamh nan si lai ti si ah Thonginn Bawipa nih a zumh ruangah a chungkhar vialte kha a zumh kepi khamh an si dih ti kha a si cang. A si. Mah hi a palhmi si. Mirang zong a ṭha tein zoh u. Mu. Kawma nih a dan lai. Bawipa Jesuh zum law kawma khamh na si lai, nan na si lo, na pakhat lawng si. Na si lai. Kawma nih a dan. Cu hnu ah kawma hnu ah nangmah le na innchungkhar he a sullam cu nangmah nih na zumh i khamh na si bangin na innchungkhar zong nih zum ve seh khamh si hna seh. Khakha kal ning si tiah ka ti. Cu zong cu hi hmanung bik hlan ni ah hin hlan ni ah mah hihi CACC a lai hi ka neihmi kha a rawk cang caah a hlun tuk cang ka va cawk i khakha ka van zoh tikah a rem cang kha ka van rel hmanh lai mu. Ka lawm tuk mi san rem cang i Bawipa Jesuh kha zum law khamh na si lai a ti. Cu hnu ah hyphen a rak tuah i khoma chan ah khan hyphen a rak tuah i nangmah he na innchungkhar he ti sang he hi zong in an rem bak a hau tiah ka ti mi si an rak rem than. Cun a hmanung bik ah mah hi Lai Bible thiang hi an remh tikah computer i formation a tuahtu hi Bible ka lehmi formation a tuahtu pa Sui Mawng a si. Naite COVID ah khan a thi ve. A taktak Sui Mawng hi. Le kha inn ah khan ka Bible formation tuahtu a si caah atu le tu ka leng ve. CACC nih ṭuanvo an pek ti kha ka hngalh tikah amah sinah ka chimmi cu kuat khatnak Peter dal khat caang thumnak zawn i Lai Bible thiang nih zumhnak nung a timi hi a palh bakmi si. Mah hi ahohmanh nih an thei lai lo, CFCC zong an thei lai lo. I Pathian zaangfahnak in ka theih. Ka ti Sui Mawng cu Mirang ca kha chuah kan ti. Mirang ca Lai Bible thiang an lehnak kha kan van zoh tikah living faith a si hrimhrim lo. Living hope ti a rak si. Ruahchannak nung ti kha rak si. Khakha zumhnak nung tiin a rak leh sual. A poi taktak i mah hihi cu CACC theiter zong a hau lo. Atu bak ah rem colh ka ti. Sui Mawng cu computer ah khan atu bak ah van rem colh ka ti. A rem i hi a remmi cu atu a hong chuak cang i ka van rel hmanh lai mu. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat kha. Zumhnak nung timi kha ruahchannak nung tiin a thlen cang. Hihi ka remtermi si. CSCC zong nih an thei lai lo. Laimi kan pale tampi zong nih an thei lai lo. Keimah bak nih na rem a hau tiah ka rak timi si. I zei khon man si seh law. Ka zawn te ahcun zumhnak nung timi le ruahchannak nung timi te cu a definition zeite dah ai van dan deuhnak a si fiang deuh tein a Bible ca a context um ning dan te khan nang kan van hrilh fiah chap kho hna maw kan i fian deuhnak ding caah. A um to ning cu hihi ka tinak a chan cu Tahan in cawnpiaknak hmaan lo Dr. Ro Hming Lian a thi cangmi kha kha nih khan cawnpiaknak hmaan lo an cawnpiakmi cu Pathian sinin a rami zumhnak kha zumhnak nung a si i minung i a chuakmi zumhnak zumhnak thi a si an ti. An biafang an hman lengmang cu zumhnak nung zumhnak nung an ti. Cun cauk zong an ṭial. Cu tah keimah nih cauk ah ka ṭial i Bible ah Genesis in Biathlam tiang ah zumhnak nung pakhat hmanh a um lo timi kha ka rak ṭial. Asinain Lai Bible ah rak um ai kha. Lai Bible hi lih a ka chimtertu a si. Bible dang vialte zumhnak nung living faith pakhat hmanh a um lo. Zei ruangah living faith um lonak chan zei? Kan zumhnak hi lo, kan zumhmi tu a nung. Kha. A nungmi Pathian pei kan zumh cu. Kha. Kan zumhmi Pathian a nung. Zeicah Bible ah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Zungzal in a nungmi Pathian bia a hrin ṭhan nan si. Peter nih a chim. Cucaah kan zumhnak hi a nung kan zumhmi Pathian le a bia hi a cu ruangah kan zumhmi Pathian hun caah zei ruahchannak a kan pek colh kha. Ruahchannak hi zumhnak nih a chuahpimi si, a theipar a si. Pathian nung ka zumh caah ruahchannak nung ka nei colh. A nungmi Pathian bia ka zumh caah ruahchannak nung a ka pek colh. Cucaah cun i ruahchannak nung a um i zumhnak nung Bible ah a um lo timi hi fel tein kan theih a herh i cucaah mah hi Lai Bible thiang zong hi ka rak remhter. Le zeikhom man sehlaw atu ah hin kan Lai Bible thiang hi ka lung a tlin hrim hrim lonak pakhat te cu Jesuh thisen kong he mi kha thisen timi hi mi hi ka duh hrim hrim lo i mah hi zei ruang ah dah si ti ahcun kanmah Lai Bible kha mawhchiat ding si lo. Lai Bible an rak lehnak Good News Bible hi liberal pawl kutchuak bak a si ti hi fel tein a tuanbia ka hngalh cang. Liberal pawl an si caah liberal pawl nih cun Jesuh thisen luannak hi zeihmanh an rel lo. Jesuh thisen le kan sualnak zeihmanh pehtlaihnak a nei lo. Jesuh kan zumhnak cu a thi ruang zong ah kan zum lo. Kannih kan Jesuh kan zumhnak cu a cawnpiaknak hi a ṭha tuk i cucaah zulh a tlak tiah kan ruah ruangah a cawnpiaknak kan zulhmi si. A kong kan i thlak lo an ti. Cu ruangah cun liberal pawl nih Jesuh Khrih thisen luannak ruangah khamh kan sinak kong an chim tuk lai lo. Zeitik hmanh chim lai lo. Thlantlang i Khrihfa upa kum ruk a rak ṭuantu pa nih rawl ei a ka sawm. Amah hi Lautu pa a si. A chimmi cu sayapa Thantlang Baptist Church ah Khrihfa upa kum ruk ka ṭuan i khual ka tlawn caan dah ti lo cu kaa pumh lo caan um lo kum ruk chungah. Asinain kum ruk chungah voi khat hmanh pulpit tlang in ka theih bal lomi cu Jesuh thisen luannak sual raithawinak a tuahnak ruang i khamh kan sinak kong an chim ka thei bal lo a ti. Cu tikah cun na khuaruah har hlah an zumh ning te si tiah ka rak leh. Liberal pawl nih Jesuh thisen luannak zeihmanh an rel lo. Annih cu kanmah tein kan sual, kanmah tein kan ding. Cucu an kalpi mi si. Cucaah Jesuh thisen an rel lo. Cucaah cun pei hi Bible an mi zongah Jesuh thisen timi kha an phiat i a thihnak ti an ti. Kha Efesa dal kha cang sarih hna hi a thisen in tlanhnak le sual ngaihthiamnak kha kan hmuh timi kha Bible dang vialte version dang vialte nih cun khati khan a ṭialmi kha kan Lai Bible thiang ah cun a thisen timi kha a phiat i ka van rel hmanh lai mu. Ka van rel ta ko lai hi. A thisen timi kha a phiat i Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter, cucaah kan sualnak ngaihthiam si ti ai. Khrih thisen thawngin kannih luatnak kan hmu i sualnak kan hmuh timi a thisen timi kha an phiat i a thihnak. Cun Biathlam cauk kan timi biaphuan cauk hi na thisen thawngin phun kip, hrin kip, holh kip kha na tlanh hna i na ta na ser hna timi zawn te zong kha thisen timi kha phiat i na thihnak thawng in tiin a leh. Cucaah mah hi kan Lai Bible hi an lehnak Mirang Bible kha biblical timi Bible ning bakin kan kal a hau timi evangelical le fundamental tin dah Good News Bible hi an ti ahcun bloodless Bible min an bunh cu hmun 14 bak ah Biakam Thar cauk ah hmun 14 bak ah Jesuh thisen kong kha a phiat dih. Blood timi thisen kha a phiat dih caah bloodless Bible tiah an timi si. Le khati ka ti tikah Lai Bible hi zei rel lo ding cu ka ti lo mu. Kei cu ka hmuh ning ahcun Lai Bible thiang hi Laimi ka si. Laimi kan Bible si. A ṭhatnak zawn tampi ka hmuh ve. Mu. A fian deuhnak zawn zong tampi ka hmuh ve. Asinain Laimi a ping ah a kan kalpi khotu tampi ka hmuh i a tuah donghnak bik ah Laimi bak a ping ah a kan kalpi hmuhmi cu Lai Bible thiang ah hin mu. A donghnak bik ah ka van rel lai. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmuh lai. I kuat khat Peter dal hnih caang hnih. Thlarau hnuk nan din lai i nan ṭhang lai i khamhnak nan hmuh lai ti. Mah hi a let talam takin thil ah a kalmi si. Thlarau hnuk Bible van rel i van ṭhan i cu hnu ah khamhnak hmuh ding na chim ai. Mah hi a pal tak. Atu hi Laimi hi ti ning tein kan kal ai. Hi Bible nih a kan hruai sual ning cu duhsah tein pei ṭhatnak kan tuah lai, kan i zuam lai, khamhnak kan hmuh lai cu timi Laimi kan kal ning hi Bible nih a ping ah a kan kalpi bak ti kha ka hmu. Le cucaah atu ka lehmi Bible ah hin kha Bible ah khan a sining taktak ahcun khamhnak timi biafang salvation timi hi a um hrimhrim lo. Ka van rel hmanh lai mu. Hrinthanmi bawhte bangin zeihmanh cawh lomi hnuk Pathian bia hi duh u. Cu thawng cun nan ṭhang lai. Nan ṭhang lai timi kha donghnak si. Lai Bible thiang nih nan ṭhang lai khamhnak nan hmuh lai va ti ai. Mah hi lam a kan pialpitu Bible caang pakhat si. Tuah Laimi vialte. Ṭih a nung taktakmi Bible si. Cucaah cun atu ah hi Mirang Bible ka lehmi ahcun zeitindah a ti tiah Hika ah a mirang NKJV a um ko i NKJV ah khan ka rak rel ta lai i. Zeitin dah ti tiah cun. As newborn baby desire the pure milk of the word that you may grow thereby. Ah. Zeihmanh cawh lomi nuk Pathian bia the word kha bia kha duh law cu cun nan ṭhang lai. Kham hnu tu ah khammi Pathian fale kha Baibal Pathian bia hi ni chiar tein kan i kan ngaih lai i hi thlarau hnuk in kan einak thawng a ṭhang dingmi kan si. Kham kan a ṭhang ding kan si. Lai Baibal nih cun hnuk kha nan i nan ṭhang lai i cu thawng cun khamh nan si lai ti ai. Lamtlaunak tak Laimi hi a ping bak ah hi Baibal nih hin a ti khawhmi a si ti zong hi kan theih a ngai. Lekha ti ti tikah a Laibal thiang vialte hi a pal dih a ṭha lo dih ka tinak a si hrimhrim lo mu. Kha belte kha thei u. A ṭhat deuhnak le a fian deuhnak zong tampi um ko lai. Asinain biafang ai rak palh taktakmi a biapi deuhdeuhmi khamnak timi hna hi khamnak a ṭial lonak a um. Tlanhnak timi hna hi a sullam in luatnak hna ti thiamconak timi hna hi na sual lo tiah le khati khan biafang biapi deuhdeuh hna hi tampi a thlen tikah word study caah cun Lai Bible thiang in a ngah bak lo. Cucaah Laimi nih Bible dang kan nei kha zohchun ding Bible hau. Cucu ka thinlung ah a nun caah ka tling lo nain Lai catang li lawng te ka si lo nain Bible ka rak lehnak zong hi kan herh tuk ti hi Laimi vialte lak a hngal hmaisa bik ka si. Zeiruangah ka hngalh? Pathian thawng thiang thlarau thawng bak in a si. Lai Bible a chuah hlan ah Mizo Bible kum hra ka rak relmi nih khan Lai Bible lawng ngei a tlin lonak a um ti a ka hngalhter caah atu i Bible ka lehnak zong si. Cucaah cun kan i ziak lai lo, ka lehmi Bible hi mi tampi nih kan i ziak lo an ti ai si ko lai. Teicaah rak rel lengmang mi Lai Bible thiang cu kan i ziak bak ko lai. Asinain ziak lo ti ruangah zoh lo ding selo zoh caan nei ve u. A deuh deuh ah khan zoh ve u ka ti atu hi mi tampi nih zoh le America zong ah khan uk uk kuat i atu hi mi tampi nih an zoh ve le atu hi mah hi study Bible ka tuahmi hi a dih deng cang i a dih le cangka atu hi edit ka tuah dih cang edit ka tuah dih i phone ah download khawh ding in atu hi tuah kan tim kha zong kha ni ni khat cu an zoh te lai i hi atu Lai Bible study Bible zong hi ka chim kha thla thum bak ka rau edit ka tuah dih cang a study note he a Bible he edit ka tuah dih cang i cucaah phone ah download khawh in kan tuah te lai i an rak zoh te lai. Tha tuk tha tuk. Pakhat te van in hal chih ning law Bible kong ah Laimi cu biaknak lei ah ai pe deuhmi kan si tikah Khrihfa upa zong ṭuanmi kan tam i Khrihfa upa nih a dam lomi hna zong thlacam piak ding timi kong he pehtlai in hin Bible NKJV te pawl ah zeitin set dah a si timi hrilhfiah ding nang kan ngei lai maw? A dam lomi thlacamnak kong ah maw? Se se Khrihfa upa le uh, Bible ca Khrihfa upa nih thlacam piak ding timi le uh, oversee maw ti bantuk kha Lai ca in kan lehmi kha ai palh maw palh lo deuh dah timi dah te kha. Hika kong ah hin cun hi kong ah hin cun midang tu hi nan rak hal te law a ṭha zeicahtiah Bible cathar ah hin Khrihfa a timi deacon hi kan tu i deacon kan neihmi he hin cun a sin a si duh lo in ka thei mu kei cu. Tu lio ah vawlei cungah Asia ram ah hin Khrihfa ṭhannak bik ram cu North Korea, South Korea an si. Annih South Korea hi Bible rel hi an i hruh si. Khrihfabu cheukhat ahcun Khrihfa upa an thim hngami kha Bible voi 70 tal a rel lomi cu thim si hlah seh ti tiang an ti. Le Bai cun Mizoram hi Mizoram i Khrihfa upa le Laitlang i kan pastor pawl hi cuai ah ka thlai tawn hna i Lai Laitlang i pastor pawl nih hin Mizoram i Khrihfa Bible an theih hngalh ning hi koi ka thlai tikah an cheu cheu khat hmanh Lairam pastor nih cucu si. Cun phung ka chimnak ah ka chim tawnmi pakhat cu porhlawt bia zong a cang sual lai timi nih an ruah sual lai ti zong ka phang ngai nain Pathian nih a ka hngalh ko i porhlawt nain ka chimmi cu si lo. I ka chim tawnmi cu Laitlang pasitor vialte an Bible cacang theihmi hi fonh dih hna sehlaw ka Bible cacang theihmi a zat lai lo tiah ka ti tawn. Cucu Bible cang tam tuk ka theih ka tinak a si lo. Ka chim duhmi tu, tu cu Laitlang Baptist pastor pawl Bible rel lo ning hi ka khuaruah a har ngai. Bible an rel hrimhrim. Cucu ka hngalh fiang tein. Mu. Bible hawikom an hmang bak lo. Tampi cu. Anmah hmanh cu ti an si ahcun Khrihfa upa chin chin cu a mak taktak ko. Asinain Khrihfa upa an thim caah Bible nih Khrihfa upa kha au hna sehlaw mizaw nih mizaw nih Khrihfa upa au hna sehlaw chiti thu hna seh thla cam hna seh dam lai an ti. An au awk si ko. An thim cang cu teh. Asinain Bible ning ahcun kan Laimi Khrihfa upa tam deuh hi cu Bible chim ning Khrihfa upa an si lem lo. I zong ah hin a phung cun an kal ko lai. Si si te an an tawan si kal ko lai. Asinain mizaw thlan cam mi an dam theng lai ka zum lo. Mu anmah nih zumhnak an nei lo. Zeicah zumhnak ngei ding ah cun Bible rel a hau. Bible kan rel lo zeitik ma zumhnak ngeih khawh si lo. Cucu umtu ning si. I kan Lai Bible kan Laimi cu zeikhom man siseh law Khrihfa upa kan rak i thim ning te hna, kan rak i ruah ning te hna, cu lawng hmanh si lo, pasita kan lak ning hrim hrim zong hi a ngaingai tiah kan ram a siafah tuk ruangah Bible sianginn an kainak hi Pathian rianṭuan an duh ruangah si theng pawcawmnak phunkhat ah an ruah caah timi hi an tam deuh caah pa chim lo pa si tor tiangin khakha kan kal ning a si caah Bible he cun a zeiti a si hmanh ah cuai ah thlai khawh le Bible he cun tah khawh hi kan si hrim hrim lo. Keimah ka tling ka tinak cu si lo mu. Asinain keimah ka tlin lo chin chap ah kan Lairam i Khrihfabu hruaitu pastor le Khrihfa upa cu zeiti awk ṭha zeiti awk ṭha ti kha si ko i ṭawan a zah cun an kal ve cu hau rih ko lai. Sinain hinak in kan i remh cu hau te ko lai ti cu ka hmuh ding si. Se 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 kan lawm kan lawm. Ah cuka cuka zawn cu bia van hal ding khi a karlak tete a van tenh ding khi a um len na tein a caan a rau pah cang caah khan ka van tenh lem ti lai lo e. Bible sianginn kai hi pianthar hnu ah kai hau pianthar lo bu zong in va kai i Pathian nih van Pathian he an i ton hnu zong ah pastor tuan ah khan a ṭha ko lo maw ti bantuk maw kha bantuk tahchunhnak ah keimah ka dirhmun zong in India ram ah sian ka kai i NKJV hi an kan hmanter ve cucaah cun NKJV hi a ṭhatnak hi ka theih i mah ka kha zei ruang ah tulio kan pa le hna zong nih NKJV hi an kan leh piak hnga lo timi hi ka ruah ngaingai mi a si. Cun Pathian auhnak timi Pathian rianṭuan tiin Pathian nih talent an kan pekmi le kawhmi a si lomi cungah hika US ram ah hin master te pawl khe Bible lei khin peh ding si ahcun secular lei nakin a fawi deuh na te khan kha bantuk atu na van chim lengmang mi he kan ai van pehtlai mi cu kha bantuk Pathian nih Pathian rian kan ṭuan tak lai maw Pathian an kan au maw ti thei tuk lo sian va kai ti bantuk zong kha Pathian rian ṭuan a duh ruangah a duh ruangah ti bantuk kha kha bantuk hna kha an ruah lai ti bantuk hna kha capo tak in mu ka ruahnak hna kha a um i cucaah cun Bible hi ka pe ngam lo. A si bak ko a ngai ngai ti ahcun mu keimah zong ka van chim ta rih ko lai mu. Keimah zong nih Laitlang hin ka chim tawnmi pakhat cu hrin ṭhan lo bu i Bible sianginn kai hi a zeitik hmanh an hrin ṭhan kho ti lo. Zeicah an thluak in Bible an theihmi kha an i rinh sual i an nunnak nih Pathian biatak kha pemh ṭung. Cucu Laimi kan poinak atu ka chim bantuk khan zeikhom man siseh kan i ngaihthiam hau ko Laimi cu kan ram sifahnak nih hin Bible sianginn kai ding in a kan fial. Pathian rianṭuan kan duh ruangah si lo, kan hrin ṭhan ruangah si lem lo. I Bible sianginn kan kai ahcun Mirang holh kan thiam lai i pawcawmnak pakhat khat tal lam kan pem sual ah ti kha kan ding a si caah atu i pastor mi tampi zong hi hrin ṭhan ruangah Pathian kawhauhnak theih ruangah a kaimi an si theng lem lo. A tam deuh hi cu mu. 70% cu an si lem lo. Pawcawmnak caah hmanmi si. Kha ruang khan i mawhchiat tuk ding cu si lo. Laimi cu zei awk zei tiawk ṭha kan i theihthiam a hau ko i a ngaingai ti cun Bible le timi hna hi keimah nakin Bible a thiammi cathiam an tam tuk. Greek holh le Hebrew thiammi an tam tuk. Khoi NIV na let si a titu pakhat hmanh an um rih lo atu tiang ah. Zo hmanh u. A kei Lai catang li hmanh nih le a hau. Atu i kan neimi lawng hi a si kho lo ti keimah hmanh nih ka hngalh ahcun annih hngal ding an si nain ziah an hngal lo. A tawinak ka chim ahcun mu a dang a um lo. An hrin ṭhan lo ruangah a si ti ṭheo kha si ko cu. A dang um lo. Se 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 kan lawm kan lawm. Se kan kam khat lei ah kan ram ṭhat lo ruangah Bible ah kan i mer i sihmanhsehlaw kam khat lei ah Pathian khuakhan zong a si kho ko tiah chim khawh a si. Laimi nih Pathian kan hngalh i Pathian lei ah kan i pekchanh nakhnga Bible zong kan theih deuh nakhnga Pathian hmai in kan tlau lo nakhnga ding caah hin biaknak lei tu i peih deuh ding in hin hi bantuk harsatnak tilet chungah hin kan tlak lengmang nak zong hi a si kho ko. Kam khat lei in van chim ahcun mu. Se mah kha van si selaw atu kan Bible kong he khan pehtlai in ka thinlung ah um tukmi cu mah kha kha si. Cucaah cun NKJV hi nang kan leh piak i Mizo Bible a ṭha na tinak cu NKJV si. Kan Kawlram Kawl Bible ca a ṭhat kan tinak cu kan missionary pakhatnak bik Johnson nih NKJV a leh ruangah khan Kawl Bible ca khi a ṭha kan tinak kha a si. Cucaah cun Lai Bible ca zongah atu NKJV nang kan leh piak tik khan a ṭha tuk ka ti. Tlangcung cawnpiaknak te pawl hna zong kha kan van rel ṭi tikah khin ai dang dih a bia wat um ning dan kha mu nangmah na lehmi he khan. Mah kha a bia wat kha ai dang mi kha a tam tuk hringhran. I ka chim bantuk in khan minung tampi nih cun mah kha kan i ziak lem ti lo. Mizo Bible ca na rak kum hra reng lo ka rel i kai ziak ti lo na ti bantuk kha a si ve. Ai ziak lomi kan tampi. Cucaah cun ka thinlung a um ngaimi cu atu chan ah cun biakinn kan i pumh tikah Lai Bible Bible ca kha a chapter by chapter in kan rel cu mu. Mah kha kha si upa nih hin cun kan va rel khawh ti lo hmanh ah Sunday school level tal in hin cun NKJV hi kan thokpi kho hna seh law NKJV Bible te nang kan leh piakmi bak he Khrihfabu nih hin kan hman piak kho hna seh law Bible ca hi uh, Bible sianginn ah kan va kai lo hmanh ah uh, kan hmuh ning kan zumh ning hi ai dang deuh hrimhrim lai timi kha ka ruahmi a si. Uh, cucaah cun Bible zong a lettu na si tikah hin mah hi hi zeitindah zapi nih kan hman khawhnak ding caah hin ti in na ruah chapmi te hna zong khi a um maw? Minute pakhat hrawng tein mah te kha zeitindah Laimi nih kan hman khawh ah a ṭhat bik lai timi te kha nang kan van share duhmi um hna maw ti bia? Zeikhom man selaw Lai Lai holh i ziak timi hi a rak um i Laimi nih kum tam tuk kan rak relmi hi kan i ziak bak i i ziak ti hi um i asinain atu ka chim bantukin kan Lai Bible a hram ai rak thoknak hi a hmangtu vialte nih hin thei usih law ti ka duh i cucu a tawinak kan chim ahcun liberal pawl nih an rak chuahpimi Bible, an rak lehmi Bible a si timi tal hi thei dih hna usih law cu nih cun Bible lehning dang duhnak kan herh bak tinak lungput kha kan ngeihter lai i cu hnu lawnglawng ah kei ka lehmi zong hi tlaihchannak an nei lai ka zum i cun atu ah hin Halkha Pastor Hoi Cung Tum na theihmi si maw ka thei lo i Hoi Cung Tum nih hin atu hi KCV bak kha a leh ve i atu hi Bible hlun a lim dengmang khi si cang. Bible thar cu chuak cang. Le Bible hlun a leh cuahmah mi si ani zong hi ong chuak colh lai. A rauh hlan ah hi zong hi Laimi nih hin kan hman a herh ko tiah ka ruah. Zeicah hi Pathian kan tlaihchan bak i a kan tlaihchan ve tikah atu i kut tlaih ah kan nih Lai Bible thiang lawng si lo hin Bible lehning dang zong hi kan i ngeih hrimhrim a herh ti kha ka hmuh i hlan ni ah hi Reverend Sang Awi nih a lehmi Bible kha CACC ah ka va cawk. Mah hihi RSV in a lehmi si. Asinain mah hi Reverend Sang Awi nih a lehmi hi Matthai dal khat caang kulnak ah khan Thiang Thlarau in pawitermi a si timi kha a tlang ning tein a rak hrelh sual. Mah hi CSCC nih an hngal lo cu. Hngal hna sehlaw an print hrimhrim lai lo hi. An rak hngal lo i ka va cawk zong ah ka chim colh hna i ziah mah hi nan nan rem lo tiah ka ti. Mah hi zong hi Laimi nih rem an rak hngal lo. A palnak zong an hmu lo. Hihi ka rak hmuh cang i cu bantuk cu a si caah zeikhom hmanh sehlaw kan Laimi nih hin atu i kuttlai ah kan hmanmi Lai Bible thiang lawng hi i tlaih ti loin Bible lehning dang zong hi i tlaih in Mirang ram a ummi hna cu Mirang holh Mirang ca nan thiam dih lai i NKJV hna hi kuttlaih ah Mirang holh thiam i hna seh. Kawl holh a thiammi nih Kawl Bible a kutlei ah hmang hna seh. Cun asiloah keimah ka cu kutlei ah an hman duh lo hmanh ah cuai thlai dingah i zoh tal ah an hman hrimhrim hi a herh timi kei ka hmuh ning a si. Kan i lawm. A karlak te ah pakhat a caan rau pah na tein ka ruah tawnmi zeidah si ti si ahcun kannih Laimi caah cun knowledge ngeih ding Bible talk show ti te pawl hi discussion ti te pawl hi a um tuk lo i Mirang ahcun Mirang pawl hrang ahcun ngeih ding kha YouTube ah a tam tuk. I cu lakah cun atu i Zakir le atu Ahmed Didas te pawl khi Muslim ahcun Lion King an timi khi an si i cucaah cun annih pawl Bible an thiam khawh ning le an zah khawh ning khi khuaruah Biahalnak an tuah tikah Bible a lu le tawn a chapter an rel thluahmah an thiam khawh ning. Ka lung ah um ve mi cu hi pawl he hin kan Laimi pastor hi bochan bakmi timi pawl hi debate tuah hna usih an tlak hnga maw ti tiang khi ka thinlung ah a um tawn. Zeitluk in dah Muslim nih kan Bible ca an rel le an zah timi kha atu zong kha nangmah nih khan na van chimmi Bible phorhlawt salo in ti na van chimmi kha si ka van theih balmi zong kha si Bible cacang cu a zah dih ngawt tiin khan an chimmi ka theih balmi a si i kan hal duhmi cu kan Bible ca lawng he maw na hngalh ve Muslim te pawl Koran an Bible te pawl hna he te a leng lei ta khi te zeitluk in dah na rel ve timi te khi van hal chih ta kan van duh karlak te ah van tenh ta ka duh. Si a zei khom man se law i kei cu cauk hi Pathian zaangfahnak thawng in cauk hi Laimi lakhan a nei cem pawl ka si lai tiah ka ruai. Mah hi of Christianity te hna hi ka nei i cun hika Christian a world faith timi te hna ka nei i cu lawng si loin major world religion timi hna kha ka rak nei i major world religion hi India ram Bible siang ka kainak ah hin subject vialte lakah ka tui cemmi cu major world religion kha si. Mah ka khan vawlei cungah really biaknak ngan pipi kha kha ka tui tuk. Ka tui tuk ruangah cauk kha ka kawl lengmang i cu cauk ka kawlmi ahcun ka rak hmuh i hi hika hin ka cauk neihmi hi religion timi cauk hi ka nei. Mah hin a ṭha tuk i atu i na chimmi vawleicung i biaknak ngan pipi Muslim te hna, kan Kawlram biaknak Buddha te hna, Japan ram i Shinto te hna, Hindu biaknak te hna timi hi hika ka neihmi cauk kan fakpi in ka leh la ve. Atu hi cauk zong a ṭial ka tim. Ka cauk ṭialmi cu zeidah si ti ahcun Christianity hi religious a si lonak a point panga mai cauk hi ṭial ka tim. Le atu hi a rauh hlan ah ka ṭial lai i a cauk zong in chuah ka tim. Zeicahtiah cun i atu ka chim bantuk cun kan Kawlram biaknak cu Buddha bada a si. Bada hi Khrihfa a si hlan ah kum 500 ah a chuak. BC 500 a si. Cun nihin ah vawlei cungah biaknak a karh cemmi cu Muslim a si. Muslim hi Christianity a chuah hnu kum 500 a si ṭhan. A laifang bak ah Christianity a um. Cucaah cun hi hna pahnih hrimhrim hi cu kan lehla bak a hau, ka lehla bak a hau, ka rel bak a hau timi kha atu ah ka neih ca ka hmuh caah atu ka neihmi cauk Major World Religion timi cauk ka neih mi ah hin ka lehla ve ka ti khawh tawk in ka zoh ve. Cutin an biaknak kong hi fel tein ka theihpi hna. Muslim zong fel tein ka theihpi hna. Zeidah an zumh ning, zeidah an kal ning ti fel tein ka theih. Cucun Buddha Bada zong zeidah an zumh ning, zeidah an kal ning timi fel theih. Cucun Hindu biaknak zong cu bantukin Bawipa dawtnak thei caah hin mah hihi ni ni khat ah a cauk hi ka chuah a hau timi hi atu hi kaa timh ning si. A ṭha tuk, ṭha tuk. Hmailei ah caan ṭha kan neih si ahcun hi bantuk ruahnak zong kan nei ṭhan te lai kan dam ko si ahcun. Siseh. Si si. Donghnak ah hika hin biahal ka van duhmi cu donghnak ah a lenglei in rak halmi kha si i a lenglei in rak halmi si hi a ka haltu nih hin ka min cu chim duh hlah a ka ti i a timi cu kan nih AG pastor cheukhat nih baptisma hi holh thei lo a si an ti. A si lo ahcun a si lo ahcun a ruang kan hrilhfiah tuah seh. Holh thei lo a hmang lomi cu hrin ṭhan in an ruat bak hna lo. Cun hrin ṭhan cio ko ah AG, UPC le CJC lawng nih zei ruang ah holh theih lo hi an hman timi te kha biahalnak a si. Oh, si. Zeikhom sehlaw holh theih lo cu nihin ni tiang keimah nih hin ka neih lo caah hin mah nih neih lomi kong hi kan chim zongah hin a theory sawsawh chim i Practical a tak i neih ṭung lo hi thil ṭha si lo i. Cucaah holh theih lo kong an ka hal tik paoh ah kei cu keimah nih ka nei lo caah ka thei lo. Asinain Baibal ka hmuh ning te ahcun holh theih lo hi thlarau laksawng phun kua lakah phun khat a si ve ko i mah cu phun kua lakah phun khat a neimi an um ahcun cohlan piak ding a si ko. Asinain holh theih lo na ngeih lo ruangah thlarau baptisma na co lo an ti si belte cun an palh bak lai. Zeicah kei cu thlarau laksawng pakua lakah ka comi cu thawngṭha chim laksawng ka co. Culawng si loin thawngṭha chim lawng si lo i cawnpiak thawngṭha cawnpiaknak rian hi Pathian nih a ka khinh. Cun AD kum thong hnih hnu ah Pathian nih a ka khinhmi rian cu cawnpiaknak hmaan lo fak pin kan doh a hau timi hi Pathian nih AD kum thong hnih a ka khinhmi rian si. Kha ka rian kha Thiang Thlarau nih ka nunnak ah a fehtermi si caah khakha ka kalpi. Cucaah holh theih lo ka ngeih lo ruangah mi nih thlarau baptisma co lo an ka ruah si ahcun an palh lai. Holh theih lo an ngeih ruangah zeirel lo in ka um fawn lo. Nei ko hna seh, thlarau laksawng pakua lakah pakhat a co ve. Kei ka comi a dang. Cucaah kan comi ai dan ca a si ko i holh theih lo hi thlarau baptisma hmelchunhnak a si lo. Thlarau baptisma a comi nih hmelchunhnak kanmah a langmi hi phun khat lawng a si bal lo. Baibal ah phun kua. Thlarau theitlai zong hi Baibal ah phun kua a chim. Cucaah cun i holh thei lo hi thlarau baptisma hmelchunhnak cem a si ti an timi hi cu Baibal ning a si lo ti ka hmuh ning a si. Kan i lawm. Cuti si ahcun tuzaan kan biaruahnak he pehtlai in uh, a donghnak bik ah nangmah leikap in uh, kan topic ah khan Adam sual kan i hrawm maw hrawm lo ti a si i Adam sual kan i hrawm timi kha tuzaan caan ah nan kan uh, chimhfianmi a si. Hi kong he pehtlai in a donghnak ah na chim duhmi um si ahcun conclusion bantuk in bang kan tuah piak law. Cun bia kan i ruahnak ah hin uh, nang siapa hi cu uh, a piat ta ngai timi hi hopoh nih theih a si i keimah zong nih kan rak theihmi khan a si ko. I kan van hal duhmi cu piatta timi hi a cheukhat nih hin cun piatta pohpoh hi a ṭha ah hin a ruatmi zong an um le piatta hi a ṭha ko na tein piattanak hmunhma a zawn te le a caan te zong kha a um i atu zan caan te pawl bia kan ruah tik zongah khan piatta ngaingai in Baibal ca chungah na char bantuk in khan minung min zong kha na charnak a um. Khakha a si tikah tuzan caan ah hi bantuk in na van chimnak zawn te hi khan pehtlai in na piattanak zawn an min na laknak zawn hi zei ruangah dah hitihin ralṭha taktak in na chim ngam? Mi nih hin hi bantuk ka chim ruangah hin an ka huat lai, an ka doh sual lai timi hi na phannak zong a um maw um lo, zei ruangah dah zei rel lo in na um ti bantuk tete ralṭha in zei ruangah dah hi bantuk in hin bia na chim timi te kha behind i nai ruahchanmi te kha na rak ruahmi na thinlung ummi te kha mah te zong kha na piattanak a hmunhma the right time ah na piattanak te kha mah te kha vang kan tenh piak chih tuah lo timi kha a donghnak conclusion na kan A si te. A si. Atu hi kei zong ka ka phone hi battery a low cang tiah ralrin a rak ka pek i tu kha. E zeikhom man se law biaruahnak caan ṭha kan nei a ṭha tukmi si. Ka lawm tak. A hlei khun in ka lawmnak cu cawnpiaknak hmaan lo lakah hmaan lo sawsawh zong si loin Baptist sinak ah kan tlaihtleng pakhatnak hmanh aa duh ti lomi Baptist hruaitu hna nih Adam ruangah misual kan si lo an timi hi cawnpiaknak hmaan lo sawsawh a si lo. Hi cawnpiaknak hi ṭih a nung taktakmi Mirang holh zong in ka chim kha ka van chim rih lai mu. Spiritual mother an timi bak thlarau lei lainawnnak bak cawnpiaknak si. Adam ruangah misual kan si lo ti cawnpiaknak an cawnpiak ruangah thlarau pakhat hmanh an tlai bal lo. A hrin ṭhanmi pakhat hmanh an um bal fawn lo. Cun hi cawnpiaknak a cawnpiaktu anmah zong hi an chung nunnak taktak ah hin hnangam daihnak an nei hrimhrim lai lo. Tuah thih i tim reng hna seh, an chungah daihnak an nei hrimhrim lai lo. Zeicah Baibal cawnpiaknak ralchanh buin hnangam daihnak hmuh khawh si lo. Le kei hi Aizawl ah pastor rian ka ṭuan lio pi ah zeiruang ah dah kan ram ah ka kir ti ahcun Pathian nih kan ram ah cawnpiaknak hman lo a tam tuk ti kha thlarau mit in a ka hmuhter. A bik tak in kan ram cawnpiaknak hman lo cu liberal cawnpiaknak a si. Hihi Bible sianginn ah ka rak cawn dih ve caah ka hngalh. Fel ten ka hngalh. Ṭih a nung tuk. Europe ram vialte an rawk dihnak, America vialte an rawk dihnak si ti zong ka hmuh. An an hmuh cio cang. Cucaah hi liberal cawnpiaknak hi fighting kan tuah a hau bak si. Hi liberal cawnpiaknak hi an minung cu huat lo ding. An cawnpiaknak a hmaan lo ah Bible bia bak in kan Bible bia lawng chim ah chim ding a si. Minung bia chim thiam sawsawh kha si lo. Cucaah zeiruang ah na ral a that an ti. Ka ral tha lai cu. Le le van a rawh hmanh ah rawk kho lo dingmi Pathian bia pei ka dir cu. Pathian bia a dirmi paoh an ral tha lai. Pathian bia a dirmi paoh an piat ta lai. Pathian bia a dir ngam lomi paoh hi an piat ta kho lo. Zeicah? Mi ral an veng, khatlei mi ral an veng, khatlei mi ral ven an nei. Hi bia ka chim ahcun ticun an sual lai, an lung a rawk sual lai ti kha an ral an veng. Pathian bia i a dirmi lawng a ral a ṭha lai i Pathian bia a dirmi lawng a piat ta lai. Jesuh zong kha a piat ta tuk an ti caah an duh le vailam an tahnak kha si. Jesuh nih a si nan timi cu a si lo ti u law a si lo an timi cu cu pin paohpaoh cu miṭhalo pa sin a rami si. Jesuh tluk i a piat tami an um lo. Paul tluk i a piat tami an um fawn lo. Jesuh hnuzultu Paul kha zeitluk dah a piat ta. Cucun Johan hna kha kuat hnihnak Johan kha rel u law Khrih cawnpiaknak bia a um loin kar hlei a lammi cu Pathian a ngei lo. Cu cawnpiaknak bia cu an an i put lo ahcun nan sin an rat tikah nan inn ah tlunter hlah u. Biaṭha zong an rak chawn hna lo ti bak si. Cawnpiaknak hmaan lo ah a kalpitu cu mu nan inn zong a tlunter hlah u. Biaṭha zong an chawn hna lo ti si. Cucaah Adam ruangah misual kan si lo a timi hna hi kan inn zong a tlunter lo ding. Biaṭha zong an chawn chim chon bak lo ding. Zeicah thlarau lei lainawngtu an si. I cawnpiaknak hi kha fel kan theih a hau, kan piat ta zong a hau i kan ral zong a ṭhat a hau. Zeicah Pathian takah kan dir ahcun kan ral zong a ṭha lai, kan piat ta fawn lai. Kha kha kei atu tiang i ka kal ning minung mithmai ka zoh bal lo Pathian bia ka chim ah. Malaysia ka rak kal hmasat cem zongah pulpit pawng ah pastor pahnih an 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 um i UN zung ah li nan chim maw ka ti ka hal hna aw kan chim ko an ti nan pahnih ten hell nan kal lai ka ti aw kan kal ko lai an ti ko pulpit tlang bakin nan pahnih hell nan kal lai zeicah Bible nih pei zungzal a mit lomi hell mei a kal dingmi list a laknak a donghnak bik ah lih chimmi vialte an umnak ding cu zungzal mit lomi hell mei si ti kha cucaah lih chim lo tein zu in zung ah biatak va chim u biatak nan chim bu tein he ram thumnak nan kal a ṭha ko lih chim bu hna in kal i tim hlah tiah ka ti. Kei cu i Pathian biatak ah kan dir ahcun kan ral zong a ṭha lai, kan piat ta fawn lai. Asinain minung ahohmanh huat lo ding, ahohmanh atu hin ka hua hna lo. Ka huat bikmi Pathian nih a ka huattermi cu Baibal ningin a kal lomi hna, a hleikhun in Baibal nawlngeihnak hi i tlaih usih a titu biapit a si nain Baibal nawlngeihnak tlaih duh ti lo a thlahtu cawnpiaktu hna hi zeitik hmanh ah bianem zawn chawnh ding si lo. A fa khawh chung in chawnh ding an si. Mah hin kan ram ah thlarau lei lainawngtu bak Baptist a ṭuh bak a deu bak si bu i Baptist pastor si hna hi ruah bak hau. Biatak Bible biatak aa tlaih ngam ti lomi pastor, Bible biatak aa tlaih ngam lomi, a dir ngam lomi Khrihfa upa kan si awk si lo. Se eh, na bia van dih pah rua. Oh, siseh siseh. Lawm kan lawm.